Ase factory ya Rianyamwamu nigo bono besoke konyara gokwanera igoro y'okoirana nse gw'ekemeri gi'echae. Koreng'ana bo nigo batebire buna koreng'ana chisegi chigenderete koenekigwa korwa chinse chinde nigo kiereire bono ekemeri gi'echae konyara koirana magega ane mono ase okonyara koonia echae yabo ing'ana batebire buna egenderete koirana inse rigesa riabo. Palestinians na Israelites mbagendererete korwana. United States of America nigo Israelites. Egyptians nigo Palestinians. Suez Canal ase chimeli chigoeta chiarenta chiacha kogora echae Mombasa iga esiekire. Chimeli bono nchigoeta Morocco, Barabati, chiagenda West Africa, chiatirimboka goika Cape Town, chiamanya gocha Mombasa kogora echae. Naki kiagerire noboigo bwaino amatuko aya, obwaetete korwa orare korwa Russia, bogaetera igoro goeta, mbono borache boike mambia bogoika Mombasa tarehe kumi na moja. Igo bono external sources. Na echiagerire tobwate emechando eye, kwanyora ng'a echae yaito nere inse ake ase egrade kobua echae ya East. Kwanyora echae ya East baria mwatarire ekiagera abanto baria mwachire East, boikoi mwachire ororo. Yes, bono onyore ng'a barabwo ba yairwe nke, eyaito yatigara enyinge. The government even ne president yarenge China mwisho ndi mwaigwete. Mpaka nonya narache omonto arenge. They are trying to see ng'aki tokonya echae yaito gochi China, Iran, Romania na Germany abanto bono abana baminto bande billions rero botuko mbarina gochi Germany korora ng'aki togochi koonia echae yaito abwo.